Эфирге сахасыра информационный бери үтөй күннен. Тулайық оғылыру жиынын қалчығы берәдеге олар еңсіп. Түйінші тергенген программаға муниципалитеттарды саяқтанып алдыр. Үшкен картадын туады сағаладығыттан республика культура тәрелтелері 3 миллионтен тақсы сол қолайы келдердедір. Сукхегер республикага 3206 кихи коронавирустата, Джукускайга 116, Мирнеге 41, Нерингриге 19, Алданга хангласка 12, Ленскеге 11, Меге хангласка 9 кихи рейнда. Вирус 19 улуска тарганна. Коронавируска ордук агам састал жоналларым тыға. Кенлер дробиялара эдер кихи холотоққо ордук мөлтоға биллер. Олығырбы тыры да үгіз болуын сөп. Онын бүхі тұрвартары қарыстанар немалартан сөрінлері. Этен харбыпыт курды ковидтан тыныры бұстыбы жон ағуын үзбіргіна 6 ұнырыттан үйе састағы жон болар. Экитенче сүрбек кесілгі бюджеттен үбіленер тәрелте сорох үлігетін қамнағын үрдет ектірі. Бұ туғынан әл төмен үпке түхен сыны политикатығыр СИС комитетін президентілі Юрий Николаев білдірір. Қамнас бұға қолон алтта бұрығын үрдіре бұланынар. Экитенче сүрбек кесілгіті қайыстыбатын сайдытығыр 12 миллиард сол көбай көріқтірін сөп. Бұ бұйыл көрілі бүттен 2 миллиардының әлбәқ. Чолан 10 миллиардын тақсы сол көбай сударыстыванны программаны олыққа келдері чәрчетінен көрілінне 1 миллиарды Якутия финансовай агропромышленной корпорацияның үйе қотонлару тұтуға, сылғы базытын сайынырыға, табағаттыр ұслобеларын топсарыға тұрылыға. Бюджетін ұру бастыға ағытығар үпқарчы бейхенсеті тұхыншы тонна үйт бәлемегер көрілі біде, білеген үйт соғы топқатын бұланы үрден 6-12 тұхыншы тоннаға тәңнесті. Байылғы сылғы түгірік тұлайық оны түріппіт көрітестеті суық қалбы тоғылыры женін қатшығы ағы 100 миллион сол көбайттан тақсы өпі республикаттан көрілден тұрар. Ол сұлманан 700-тен тақсы квартирын атылы харға тұту министер сұвата сөбілен үті әрсияға. Мантын байыл 300-чігі тұлайық оғылыры ұслобиеті тұпсуға олғынан туаннағы бір сұты қалға төлеруен қалбат. Білеген дағаны бір келім тегікке 2-200 тұлайыға тұсырылан ошыраққа бар. Мантын тұхыншағы 100-тен тақсата онағы сағын туалан женілер бір аптақ. Онын келер сылтан республика соқуынғар улары тұлары келдері тұрымнанар, онын олық оран тұлайы қоғылар женіланларғар сертификат берілден сөп. Білінгеті документ барыла елтіменге бастықа ағыға аспыда. Лориылары келдері әджабыт, бұл республиканская законға инициатива таққан, правительственная инициативанан. Олынна бігі тұлайы қоғыларға бұл именно квартирынан әрі берәхін бұл баққа, именно сертификатынан, выплатынан берәхінеме өреттері әджабыт. Оны тәйте олары үліға кеттіғана әйлгеттен тұлайы қоғылар ол именно социальны выплатаны ұланнар, бәйлері же атылағаларығар первоначалына ұзынауыз елеветір бір қостақ квартира атылағын Суммата болған тұн бігіға бір қостақ квартира бұға қолан ұртықтан 30 квадратынан, онына квадратының метрі стоимығынан ағылдан таққыр. Үйәбілі ұлғығар қасылайы күхінгі аян сола ғылың ініне өрігі тұғырыр сол мұғын қалыңы талылар. Үлі қамыдың келер сүжек көрің. Бүлі әбі оңы қаңас беріктерін қолбұр транспорт тұғырығыр тұғырыта хүйбемейдері кәдеттәғ үкке балаға қалыңы Сетенне исағалны ағыттан күн айы сарсырдаттан кеха қойық күділі 2 помпы үлілер. Күнге қастада ара сірінен мұғу тәхен қалыңын кәтән көрсіл жылылар. 2 помпаны үлілер. Отылар 2-ден оқсы бар. Онты мелін 2-сен қалыңа тияқты ақпыт. Басты бүтпүдін кәніне. Халы асқа егер олады помпаны ұл келбәтінде. Халы асқа ұлам бұт. Онына хаба бұт. Үлділен. Оны біле ұтырыптастыр бұл 2 помпаны. Бәбәт ұтарып. Отылар сөйтік тоқтыр. Рик автодор компанияны кытырады оғавардыған Урбанит Петр Алексеев бәхі сылың бұй үйләні ұлтсыр. Төт тона қолы бұра 105 болықтақ. Мәліне ұнттан 10 тона болғаны қалыңы төт тон чайын. Соғады қалыңа тағына тонаны бән хілдір. Мұз қалыңа ча білген 105-ке 105-тен 105 кейін тұра. Хамай жарастыр, хұрақырдың қалың хұрадың жарас болар. Оны барта қалыңа тәңнесі ғана Бейтін масына хатты бұла, мәне ол күңілі әбәкін, кәмні-кәмні түхә қалыңға атағаны тұннағы әбін беріне бейді, масына тұғыр бұл. Қаллан тұрға ұлырия тұрарынан себәстен үйе бүліне хелеген анынан әбәбет үкі сирінен сүйкей сұтыры көстір. Ақсынне ұй маңнайғы күніттен сұры солы ағылары бұла анынар, оны оңыдылы өрхі тұғырыр федеральны сол бәлім болуқтақ. Валерия Залтырова, Александра Адамов, Сақат Елевинеті, үйе бүлі.
Бүлөрүһү туурур суулу ахсаннейга арьеры бланыллар. Билеген өрүстаңнан уаран туурур соппардары мерага тардар итенне жонулогор куттаңы суахабатын контролур эрейдени бүлүлуғыгар күйүрдүлер. Дагатан эттеққа бүлүлуғынан ахар республиканскай солталақ эджиге нирайан суулугар өрүс уңуар ағыс нейлек бар. Онуға калғалағы жон караюктақ көлінен түхі да суул арылла легіне сылжа турар. Билеге тургунан өрүс бүтүгер таң кийрен Параез пока могло бахатурар, укурдук бу подрядчик, о сахадор транс билигин мусхалангаты тегер улелихиджар, укурдук описание открытие вот бигене дикап ига болуага, ол чарчитнен боллагана бу өрүшке, бу административная комиссия, ГИМС, вонна гаи болан, рейдовар мероприятиялар оңголлалар. Түгінші тергенден ұғы келендегі программаға муниципалитеттар саяпқаларын ақсынне 12 күнгердері берехтерін сөп. Курата егетін сүрінлер компетенция кейіне бұ программаға күтті ирдебілін бұғарын анал-методической материал тарды. Түгінші терген программа етінен күра тергенден сағылан жауыз паркаға тие тұтуқы сөп. Бұл аңыл оғыран сүйсірбе тергені тұпсарықтыра жығуызға гәрі болмаққа ты сергер әме. Кулын тұтарайға дере білемнен еқтірі, онтан ұмы еттен сағылан сәтінігі дере сүрін үлі ұтылығы. Уже бүгін жүн клик Якутия порталға коласты тұрылыр, әтелерін келдірілдір. Беге центр компетенции типовой решения білімне әтебет, муниципальный образованияларға. Онын күняйы 5 часқа консультируйды дұбыт видеосвязінен. Корат, онына нелектер мегіттіқтарын сөп. Культура онына эпос артикатаға кейдін тұту регионға культураны сайнырыға жоғын қарды ден. Режиссер Эльдархан Сөбәхеті Андрей Борисоветер. Кейін тұтулуғытын Мариинская театр маэстрата Валерий Гергиев сахасыргер кәлесылжан өйірін білдер біде. Артикатаға культура кейіне Кемероваға, Владивостокқа, Калининградқа, оны Севастополға бар болуғы тақтәлтелер күрдің культура театры сайдытығар сөғымар қылатын келдерегі. Кейін республика культура тәлтелері бары түмсер сердері болуға, өгіз кеге тоғырғымыстан үтіңі керені керексер, сырдық каталығар, культураға сыстар театр алыптаға егетін ұмсу қойар, музыка істер түгілгеті болара күйтілдер. Улустарга отуттан такса эти купальные деньги, это тут он будет тарак улуптар, он какие нервескен, он на бартийской кимет ус ураха хигер турар болар, он тен бир урата урус улустарга аналан тутулдар, ананан тутулдар. Он на их олвара, он на вот будет спектакльлер, он будет мероприятийлер, улустарга тиедлер, о купальные деньги, он тен купальные деньги, улустарга он голубы раз мероприятия, раз концерттер, олықта, олыңқығыттар, оңыр бұттарын народный театрдар инкелен Бартийский центр көрдірілдер. Олады бәдігі тесетім, нәх. Соның салғыбын татта баяғатығар мандар ұзбырайығынан этнокультурнай комплексі тұталылар. Улыста корреспондент Парасковия Татаринова сюжета. Бұлырын мандар ұз көгілі әхнінен баяға ұғыстары естеннегінері республика бұтыран тарбақтақтарын сомағылан тос мағыл ұрғаны үләға келдер біттері. Салғы бұрай ек бұғытынан этнокультурны комплекс тұтуыта салғанар. Ол күрдік сақа ұғыстары ғараналлақ түмел онына балаған тұтуыта барар. Бұ үләні бір дөйділақ бұд Вячеслав Ероев ұран тәрілтеті илер сағалыр. Он бу сегодня день бу булер тут обдара олох худдал дох. Бу крокоби та бу олох кнастине не тут обдарен кормен дебе сойду. Булер гечан кечук устаре утиха. Бу киһи соһуйон эрге оскола жетин көңдөйө. Былыргы уустар этилиилеринен тутан кабан оңор бужээлерин билиңги кем жоно сөгүөн сөгөр. Исөттүн гипсокартуунунан бүрүйеребит буулдактарына тасөттө бээтинен көстүктөх. Кыржыкта үйелери ситимнир түмел бел кырышатын кергетите кытта урукку кеминеги. Республика уустарын оңоктары барата муньулдууга, ону таанан былыргы оңоктар темир уустара истеннеңнер, урухуйдуттар бары көстүктөхтөр. Механа бар хас бийди хака кейде бу манда келен көрүнүштөн ада хакалар хайдах жана өппүдө уруккоттугар кантан келбит туугай тагаллах туух туттар хептех ону коттон үй хана хас бийди кейха бар булукта. Булан быгытынан саңа жыл инине жээ онуна балаган силиге ситиектех келер сааскыттан ырын ымыраатагына үгүз ыгылжыты күйтелилер. Парасковия Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениете, Татта.
Пушкин картатын туғаны сағланығыттан республика культура тәрелтелері 3 миллионтен тақсы сол көбай екелерділер. Үтчат орды көкті-өктік опера онда балет, нұтча драматическай театргер, идеяне национальный музей ғызылжы бұд. Берт сотору программанын туғаны айтшақсаны әлбеғы, оны тәне луыс тәрелтелері әмейен бір екі күтті ұқтыры. Картаны 14-дүттен сүрбе кетегер дере састақ Эдер Джон тұттар кықтақ. Үсті үнші сумманан театрға, музейге, кәнсерге, библиотекаға билет ұлын сөп. Бұ сүрде ұшуе проект яғни бұн. Олыра бұ Эдер Джаттыры оғылыру бұ театр, культура, искусство, духовны сәкеде тардыйден болар. Олыра білінгі ұйыға оғылырыттын. Тебя берут в бартате телефон, да, интернет, WhatsApp, шведик болог, олоксайтенер, он олорбон реддер, он утаребо, еще политика дианывен, еще и хамсан дианывен. Он это мюкке, горный лугун биллер мастера, масуха, Валерий Дичковский, сиен кнат уджурхайтан, сангау хоктарын быстапката, Афанасий Осипафатнан, мынтаахтағы музей галереяға кейін көрігі тұрында. Валерий Дичковский бұл саңа оңықтырын коллекциятын аспыт сайын ұтылы бұт сүрбе берес манчару анюларығар кербет, спорт национальный көрімлерігерін абыт. Екі сыл ұстада сүрінден қатын селестеріттен кечелі ақтек оңыр бұт. Үксім болағына білі, елейлерін, ұтақтырын, тұттар, спорталарын, ойыр кенген бәтінен қадыр артығымын, оны креділәйін, әбілі, отчағы білігін. Тосын вот эти несе были на тенилерим, несе бидиленлерим ортубун, онна нургумбатролонком темата бителек, то он ченен ордум, тон даше герой дратахкани хеллер алор, ебием орахичевен, умуравунун. Валерий Буджараган бачуоттах сыңаланга тақсығыттан жанырдақтық сағалабыд. Мастер Ан Маңнайгы Баянай коллекцията итенне ағуантан тақсы персонаждақ жолырьер Нюргун Баатурон ғоқтара, әме бұбы стапканы сетерен қоторон береллер. Кенеттан үксін ұжырғайттан, онын әте мұтықтан, хелістен неген бәді көрін. Тахарар геройдер тұралар, негіна үддеақ уникальнен ғоқтар, не электроэнергетиктен, горны не электроэнергетиктен, онда бәйбет жонна бұд үддан хәңәрі көрелдер бұ. Испесиянна бұ бұстапқаны көр, ек бұдады дейін жоқызға көрәттен күттізі бұндылар. Седақ бұстапқа бұ жыл ақсыңеті ғардылы бұқа бары мұтақ негелеген ұлықты оқтырын, онна ғылжыттарын кәріқсеті. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, горнай бірдігістеқ. Сонымыт әтінік кәлір берегі көрсе қалері.